Qual é maltas? Nhos sta dope? It's Rongo DJ in the house! Dope Store Dope Studio em parceria ku Rua Livre, Rap K, Dope Mates lansa Flow Battle! Exato! Undi júri prezenti é Ed Young, Jay Pires, Bola na Casa. Votason ta kontise di sexta-fera pa sugunda-fera meia-noiti. Izatu. Ma abo, pa bu faze bu votason, bu ten ki entra na kanal YouTube di Dope Studio i la bu ta sabe modi ki Flow Battle sa ta kontise. Nu ta spera pa bo. I gosi, nu sta ben entra na kel análise di kumentáriu, undi bo la na kaza bu dexa kumentáriu ta dexa-nu sabe modi ki bu sa odja kel Flow Battle ta flori. Es sa ta ser dizafianti pa rapaz i pa rappers izatamenti falandu, undi es ten ki ta demostra ses midjoris rimas i poizia. Ma bo la na kaza dexa-nu un komentáriu dizendu ki beats ka foi inspirador. Nu da-s un dizafiu undi ki es es ka sta kustumadu ku obi tantu trap ou otu jéneru di múzika. Izatamenti falandu di rap. Ma si bo la na kaza bu konxe algun beatmaker ki é nasional, dexa-nu sabe, nu ta make it happen. Nigga, nhos manda beat, man, nhos manda beat. I kel otu komentáriu éra izatamenti falandu di júri. Júri, moda bo la na kaza, bu é un júri. I pa bu da bu votason, bu ten ki ser severu un bokadinhu. Nau pa amizadi, nau pa otru kuza, ma sin pa manera ki rapaz ta flui na battle. Izatu. Pamó ses punchline, ses ritmu, ses palavra, ses poezia ta konta i atitudi ainda más. Izatu. I bo la na kaza si bu faze bu votason é pamó bu ta atxa ma rapaz ten bu votu i es debe pasa pa prósimu level. Nton ko skese ser senpri olhu fokadu ka bu dexa nada pasa. Analiza dretu komu nos júri li na kaza senpri ta analiza. Bon, ami N ta atxa ma ma júri ka debe inventa rezultadu tanbe, bu sta ntende? Pamodi si júri ntende ma ma batalhas bai na nível di ser inpati, é inpati. Nton ka tinha piada ten un juradu, mas sin tinha un boton di sin ou nau, ou pasa ou riprova, bu sta ntende? Nton axu ki júri, bon, nos é júri, nu ta fla tanbe, nu pode. E nos ki sta na nota. Yeah, e nos, nu ten nos parti, nu tra-l ou inpati, ou ganha, ou perde. E axu ki nu ten liberdadi di faze kila. Yeah. I ka ten ninhun lei ki ta fla ma júri ten ki difiri, dos juradu ten ki difiri na opinion. Você entende? E, ou tanbe ma ten ki ser igual, ma komu dja da, ma mi ten ki bai pa pa ka fika inpatadu. Ka izisti isu. E, ma ya, sima N fla, opinions ta ser uzadu, nu ta nu ta nu ta absorve-s, nu ta agradese pa opinion ki sa ta dadu, ma Txeu bês, públiku la na kaza el sa ta julga pa amizadi ô pa grau di afeison ki ten ku un ô otu. I anos nu ka sa, nu ka odja battle na kaza, nu ka odja-l, no nu sa ta reaji diretamenti kes kuzas ki nu sa ta odja li. I si un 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 batalhador e da e da alguns gafis, no nu ta djobe kes gafis, e da algun pontu fixi, métrika i wordplay, tudu kes kuza la nu ta presta atenson nel, má opinion, nu ten ki da nos opinion. Mi si mi ta atxa ma sta inpatadu, N ta pui inpati. Pamodi tevi tevi un ki nu nos dos nu konkorda ma es dos podia, ya, saíba, pamodi tudu dos sta fraku. Top, N kria falaba disu. Ami kuandu N konvidadu pa N ser júri, Mi N konvidadu pa JP da opinion di JP, konsoanti konhesimentu ki mi N ten di kel mesmu sena ki es es ten na kaza. Ami N tra Suvaku munti pontu pamodi Suvaku kaba pa uza palavras ki di serta forma e ka tinha konpletu noson, sima na kel faka di dos gumi, faka di dos gumi, o ku ataka un algen ki bu tra. Bu mata kabesa. E trapadja na alguns otus pontus. Suvaku di Young staba di na nha ladu. Na opinion di Diadian staba 4, 0, Suvaku staba la. Ma a partir di momentu ki el tevi un dislizi, el kumesa ta perde kel piki ki el staba ku el. Nton, di novu, N ta fla, bu julga pa grau di afeison ki bu ten ô pa bu bu kis ka presta atenson ma e da kalaka na na ses ataki. I algun di ses ataki, na verdadi, foi un auto-ataki, pamodi e uza kontra el mê. Bon, N ta atxa ma ma es ten ki ta intende ma júri ta odja kel kuza di un bês. É na kel momentu ki odja, difisilmenti nu ta da pauza pa nu ripiti falas. Nton, nos é kel primeru riason ki nu ten a kel kel batalha ki nu ta da. I más un bês, é apenas opinion di dos júri, di meu i di Djeip. Ta sabe otu algen li, provavelmenti argumentu pa se votason éra otu i sensibilidadi di di kel júri peranti a batalhas éra otu. Nton, li é pa nu intende ma ninhun di nos nu ka tene verdadi absolutu, apenas nu ta da nos opinion, nos palpiti sobri. Bu sa ntende? Nton, kela N ta N ta agradese nhos pa pa kumentáriu. Mas, é sima nhos ten liberdadi di opinion, nos tanbê nu ten nos liberdadi di opinion, sen fla ma nos ki sta sértu i sen fla ma nhos ki sta eradu. Nton, Top. tudu tudu opinion li axu ki é válidu, nu sta djuntu. All day and tomorrow. Pra já N ten ki para di fla top, N ta fla dope. Dope. Yeah. Aham, i txeu algen kritika kel parti ki júri ka ripeska suvaku. Man, ami si dipendendu di mi di korason, Suvaku éra más un di kel algen ki ta staba la. Pamodi Suvaku, Elder MC i OG na kel dia es panha más bedju, bu intende? Má analizandu kes pontus ki mi N kaba di fla, N kaba pa skodje Yannick pamodi Yannick sobi ku frieza uza kes frakeza di kes falhas ki Suvaku da. Má El tanbê éra un algen ki éra dignu di staba nun repeskajen. Tomara ki fosi pa repeskaba 3. I pa ser sinseru, pa ser sinseru, kantu N ba odja batalhas di novu, nha opinion muda na munti batalhas, bu sta ntende? Nton, kel-li é kiston di ser más ki un bês a odja-l. Anos li nu ka, sima N fla, ma N ta ripiti, nu ka ten dos xansi di odja batalhas. Alvês bu ta odja gósi, bu ta spanta ku un kuza, óra ki bu ben odja-l di novu, Ya, kel fala é un koxi normal ki bu spantaba ku el, ta fla, ya. Ô ten falas uma brutal ki bu ka panha, pamodi alvês é uma punchline ki nen nos nu ka sa senti pa panha-l, bu sta ntende? Nton, gentis, kel é é riason di mumentu, nhos intende-nu, nos é ka, nos é ka midjor freestylers, nos é ka é ka freestyleru, nu ka ta faze batalhas, dja nu kustuma faze kantu, ami N faze kantu staba más putu, ma gosi N ka N ka tene prátika di faze-l, nton N ka sta li na puzison ma mi N ta faze midjor ki ken ki sta la. Ami é apenas un algen Konvidadu pa da opinion di akordu ku kel sena modi ki panha-m, bué. Nton, axu ki, ya, nu sta djuntu. Ok, nu faze si, kel pa final nu odja vídiu na kaza tanbe. Ya, pa nu ten dos, ok. Pa ten kel opinion di kaza i kel opinion li. Ok, pa nu ten dos riason. Ok, good. Ya. I kel otu komentáriu ta bai izatamenti pa inisiativa. Un di nos espectadores, undi tanbe tevi várius, dexa-nu sabe ma inisiativa foi bon i ma muvimentu sta ser promo! Izatu, nu ta fla-u obrigadu! Rap K, Dope Mates, Dope Studio, Rua Livri ta fla-u obrigadu pa bu asedi es muvimentu ki sa ta ben flori di tudu manera pusível i e ka sa para gósi. Stay tuned pamodi nu sa ben más pamou. Bon gentis, nu ten kel kumandu li, ya. Li nu ten un boton di pauza i nu ten un pauza kada un di nos pa nu da duranti kel edison li. Ou seja, kel pauza li ta funsiona moda golden buzzer di AGT ou BGT, ki ora ki algen da kel maior fala du mundu, nu ta para-l. Mas, nu ka sabe kuandu ki ta ben maior fala du mundu. Pode dadu un fala brutal gosi li, ma nu ta speransa ma ta ben mas brutal inda, nu pode ka da pauza. Kel otu Kel otu nu ka da pauza, fika komplikadu da pauza. Ma oji, djei, bu tra un pauza, N tra un pauza. Ka ten Tá, krisi? tra un pauza, N tra un pauza. Ok, trankuilu. Ok. Yeah, é nóis. Good, nu sta djuntu. Pode solta? I gósi nu sta ben analiza Flow Battle, Batalhas di Rapás. Izatu! Gósi nu kre sabe modi ki júri da ses votason, modi ki es odja ses performance au longu di kel sugundu round li. I pa kel-la nu sen kumesa ku battle entri Yannick vs LD. Yannick sendu un rapper stremamenti versátil. forti na rimas i LD stremamenti forti na punchline, Houve sempri un intriga na battle. Pamodi? Pamodi rapaz é dope. Komu isu, nu ta ben oia mo ki ses performance foi. Check out mo ki es faze kel battle li. Pamou. Bu ta pega bu ta falan yo Bu fala tanbe di flow Toya niggas na fla un kuza yo Nha manu let it go Bu sabi ya kual é kontra mi ka bu ben Kualidadi kuantidadi yo ninhun bu ka ten. Ei yo diskontra na freestyle ka ta strilha E fala let it go Demi Lovato di zona Lima Abo kual é nha G yo Rima ta dispara djo sabi freestyle ta skara na bara na kara nta skara nta skara na kara. Ei, Young. Yo, sabe ma kel-li é, é kumesa mutu más kenti ki últimu edison. Primeru vídiu ki nu sta ta odja, acho ki sin. Yeah, yeah. É kumesa mutu más kenti. Acho ki primeru edison tanbê ki kumesa éra LD. LD ku OG. OG, ya. Man, pizadu man, pizadu. N kurti tudu i rapidez na risposta di, di rapaz. Pra já rapaz la é. Azar es kontra di kontra kel dos pezu la tanbe. El di senpri ten azar di kontra ku rapaz tanbe ki é se pezu. Nton ker dizer ki ora ki bu ten dos rapaz di mesmu nivel bu sta perde un grandi konkurenti pa final. Ou seja, ora ki bu tene dos rapaz di mesmu nivel bu sta perde un grandi konkurenti pa final automatikamenti. Bon, avaliason di batalha man é difisil mas. El li perde kel batalha li. El li perde batalha. Um, yeah. Yeah. Primeiro, primeiro ronda foi, foi, foi brutal. Foi brutal, foi quase taco-taco, mas uh, el te dá um calaca. Ok dja-m txeka yo ma bo é grandi di koredor Se asuntu é sala, ah se asuntu é rap yo Bu ka ten bu lugar, bu sta é na koredor. Yeah, yeah, yeah. 4 barra perdidu. Fadja, fadja palavras e fadja rimas. Uh, bu sta fla el di pamodi dja gosi li yo, da un branku na nomi nha brother. Yannick Blanc. Yannick Blanc. Yo, Yannick ganha batalha, mano. Ganha batalha, konsigi supera e LD. E foi un batalha brutal, excelente e nota máxima pa kel batalha li, mas um, Blood konsigi pasa. Yannick. Yannick, sora la, me ka N ka ta skese bu nomi, ma gosi da un branku ki é fudidu. É idadi. Idadi, ya. É ka Eddie Young mas. Eddie Young é na pasadu, mo Eddie Holmes. Sen ka papia. Bon, LD Winner perde. Logicamente é perde. Yannick, sima N sa sempri N ta fla, Yannick ta uza frieza y e ta y e ta panha kuza ki rapaz fla pa e da rapaz ku el, bu sa intende? Kel pedra ku dan ku el ki N ta torna lonba-u el, bu sa intende? Y Yannick da da xis fala. Tem um sempre Demi Lovato que Let It Go. Demi Lovato, yeah. Demi Lovato di Eugênio Lima. Di Vila Nova, ok. Não, Eugênio Lima. Eugênio Lima, yeah. Yeah, e e da e da também meio decorador, N sa decora bu caixão. Bu caixão, yeah, yeah. Yeah. Yo, yo N sa qual é, maniga é Decorador, yeah. improvisação Me grandi decorador, N sa decora bu caixão Bu se qual é, nha G, bu foto falhado riba di cruz Bu se qual é, ma movimento, hoje u ta konxe Jesus. Tem Yannick, kel Yannick. cena que da ku BPM ku kel jo kel É, sigla bai di. prepara menti. Ok, maniga, dja sabi, freestyle li ka treme Ka sabi kuzê ki é BPM, LD, ba pripara menti. Dipôs é louco, dodu Un kuza si, e yeah. algun otu kuza. Indecente, algun sena si. Nha rima li é kenti, el é LD, lerdu, dodu e indecente. Bu se fala nha di, bu ka toka na patenti, pamodi nha freestyle Segundo ta vez ki dja ta faze-l faze kel-la. kenti kenti. Yeah, lerdu indecente, yeah. Yeah, é Yannick. Só el di Wilner. Yeah. Bu ka kobra sovaku suma ku divia. Ma bo é bon, nos tudu nu sabe. Kel-la ki era motivu ki nos nu repesca-l propi. Yeah. Pamodi el é crazy. Ok nigga yo, txeka modi N ta troka klima Bu fala di dikoradu e bu sa kopia nha propriu rima Yo nigga yo, kualé N ta dexa-bu e ku braku Bu fala di repeskadu si mi N kobra vitória di suvaku Opa! Oh. Só ki tevi kel moleza ki trapadja i Yannick aproveita dretu. Yeah. Yannick Blood. Era un batalha ki kualker un des kontra kualker un otu konkurenti era konkurenti di ganhaba tanbe. N ta spera ma tudu batalha sta na mesmu nivel di kel-li. So, dja bu odja, júri más un bês foi disizivu. Es ka dexa nada pasa undi ki Yannick i LD stivi konfrontamenti fórti pa es pode fla, Yeah, ami é rapper más bon. Má na kel jogu li, sô un vensedor ki ta pode pasa. Yannick mostra ma el ten más kapasidadi di lida na un rítimu du ki LD. I dja LD el da un xis-kalaka undi ki da se pior performance. Ku kela, júri opta tudu es dos ma Yannick ta pasa. I votu di públiku tanbe foi Yannick. Ku kela nu tene un KO! Izatu! Un KO undi Yannick pasa pa prósimu level, undi ki é meias finais. Izatu! LD. Dja gosi bu ten ki bai pa prósimu edison. Nu ta spera pa bo. Abo é dope, ka bu nen fadiga. Bu ta kontise, bu ta faze. É nóis. Entrando na kel battle entri Jay Cent vs Elder MC. Foi un battle hum. Exsitanti, né? Exato, exsitanti pamó Jay Cent demostra ma el tene un putensial i kapasidadi di revolusiona kel batalha. Má Elder tanbê el tive un audásia di mostra kel kómiku di sel na kel battle li más pamó Tudu es, es é dope. Rua livre, dope. Ma na kel batalha li, so un ki ta pode pasa. Nton, nu txeka mo ki foi ses performance. Check this out. Manda un stilo livre, mano, ben representado. Yo, N kre bai primeru. Kara, yo, da kel spela di un bes. Yo, mo ki brother txoma, N skese. Boy Jay Cent Jay Cent perde batalha Elder ka ganha Da pausa la Elder ka ganha ma Elder ka faze kuazi nada na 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 keli Elder trapadja dimas i ses sima ki es staba na otu koza ta viaja es skese alguns kuza Ago Jay Cent Nha genti Rapasinhu Yo Jay Cent Dja senti e veta se kabesa. Dja senti ka ta daba kel dos kalaka super gravi galátiku la. El ku nha dama es sa li yo ku mi li na dope mates ta toma na ku djuntu ku mi nha tropa mesmo asi dja bu sabi bo é fraku na ku ki nsa ta do bu ka ta aguenta ka bu teni yo suvaku. Teni suvaku. Bro, kuzé ku papia? Kuzê ki Mano, pâpia? N ka intende. Dja perdi batalha li sin. El fla ma si el Porra, fosse sena pikena ku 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 brother, mi sin toma na ku juntu ku. Nigga! Ya ya ya, ya brother. Nigga! Txa txa. No homo. No no no, xa no nika. Xa no nika. E staba, sinseramenti e staba pa dianti di batalha, ma kel ki el era ka del, e da se kabesa. Yo, volta en el la bu faze-m, N ten ki obi el kuza li Ya ya. dretu. Ya. Kuzê ku pâpia, mano? Nah, mano, el fla ma, yo, el fronta ku rima, rima ruma nel, yo. Yo, yo, subi un som, mamão, N kre obi dretu. God damn, bro, what's going on with you, nigga? Mo, rima karega el basal, mo. Ok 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 Mesmo assim nigga muda di parágrafo Faca El de fala yo di dois gumes. sexo Bu sa ta odja yo so filme pornográfico Midjor bu sai di li pamo mi nin ta dou na cu Nha tropa bo é lebi ou bu sa odja blue Bu sa odja blue Yo kuza é pornográfico Txeka mo ki sta mi ku bu dama yo na gráfico Otu ladu yo nton da parágrafo Nta kumesa stória yo ami é autógrafo Ok txeka. No, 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 no play, no play. Sena yo e ka konta ka si El ku nha dama E sta li yo ku mi li na Dope Mates Ta toma na ku djuntu ku mi Nha tropa mesmo asi. Nigga! Yo, yo. Faka di dos gumi di suvaku El ki uza gosi li Bro. No. Kel li nem ka faka man. Kile kuzê bo? Kel li nem ka Yo, sorry, N ten bolaxa na boka. Momentu só. Bu ka ten bolaxa na pé ó. E mano, kel li é mutu profundu, N ka intendi, ué. A sério, un gajo li dja panha rap kriolu e poi na un nível ki ningen ka ta intendi. Pamodi Respeito pa bo. Fala ki da li inda ningen ka daba pamodi. Un dékada dipôs, Yeah. má simé N ka ntende nada. Yeah. Un dékada dipôs, simé N ka ntende nada. Yeah, man. Yeah. Eh, Pode bai. Dja bu sabe bo é fraku na ku ki nsa ta. El ta ganhaba kel kuza li easy pamo Helder na kel edison li ka fazi kuazi nada nada y Helder é bom bu ta konkorda ou no Helder é bom ma dja senti sorry sorry y ka muda nha opinion n ka muda nha opinion ma dja senti Devia fikaba pa tras desdi kel otu me devia preparaba pe bem pamo gosi le da tiru na pe i bu sta na ke gosi kuze quartas di final bu ka bu ka ten ki da kalaka tão grave depois el fuma ta txupa brother what no homo ka ten nada kontra. Não, nos público, kel kuza ku sa fla, Cabo Verde é país di amizadi, é ka país di múzika, nton público puder vota pa amizadi e fazel pasa mesmo ku kalakas gravi. Papia assim. Ya, bu sabe qual é? E mi nta atxa ma Helder, Helder é kel kel broda bom di bola, bu sa ntende? Bom djugador, ki ten un talento nato, mas el ba djuga sen trena, como el é uma bom. E bai djuga i na yeah, i e ka staba sériu na djuga, bu sabe? E staba ta djuga, ta brinka, ta da kes fintu, ta da baxu kadera i tal i tal. Kala boka nta mato na RP E ta kumpra kuza karu ta txera txoku sime Kuze ki bu sta fala nigga pa Deus bu poi fé Nha nigga bo é fraku ka mi nta pou ta da di ré. Da di ré yo Por favor Abo si bu mãe ka dou tudu dia ta txera sor Nen ka meste flow Kuza é pa enkadja Gaju ta trabadja N ta kunpra kel ki N atxa. Na ba na ba nigga dja bu sabe li bu ka ta kebi Ami ta txera sores Éder yo ta bebi Kuze ki bu sta fala nigga bo é lebi. Ya ma kila ka ta ganha jogo si ne kila ka ta ganha jogo ta ganha jogo é golo e Jay Cent e fazi bons Lances, e da bons na bara, bons na poste, e marka bons golus. Dja bu sabe yo kuzê ki N sa ta fla-u Kel-li é Adidas, 13 riskus N sa ta pô-u Midjór bu fika ketu yo N ta kaba ku bo nha bro Abo é muntu lentu, ta pensadu fidju ti kou. Ey yo, yo, uh E fla ami é se bro, pensadu fidju ti kou Ka bu leba. Ma so ke marka 2 autogolu, Kes bons golus. ma 2 autogolu ma brutal nha mano. Kes bisikleta pa propriu baliza, kes livri ma pa se baliza, bu sta ntende? Ya, pamo Jason te fla un sena ke fla, ya, ma mos ten razon, me sa broda sta la ku se pikena, ku pikena di Jason inda, ke fla, segundo e fla, ku nha pikena djuntu ku mi so ta toma na ku. Na dope mates ta toma na ku djuntu ku mi. Dipos e fla, Ma ma broda é un kuza si Ma moda ma broda é moda ganza mi ta txupa-l. Mi é lebi moda yo fesquinha Abo é moda ganza N ta txupa-u Abo é cabecinha Midjor bu sai di li Ka bu ta uza calcinha El é MC Stilo di bandidinha. Di bandidinha Yo abo é ka atxa Para di pedastria Yo sidon ta encatxa Txeka movimentu Txika movimentu Yo. Nha broda, txupa-l ten un signifikadu ki dja nu sabe kuzê. Nes kazu, óras ki bu sta na batalha, ivita da kes palavras ki ten monti signifikadu, ki ten monti konotason, ki ten monti konotason. Nton, ya, ta fika difísil. Ami N ka ta, N ka ta ba fla ma, ma, ma Elder MC ganha, pamodi Elder kel ki N fla-u, e ka juga pa ganha, bu sta ntende? E juga ta, ta, ta. Jay-Senti perde, Elder ka ganha. Ya, ma, ma nes kazu, nes kazu. Pa sforsu ki Jay Saint faze, apezar di ka ke faze. E ten ki ganha pamodi e mostra mas vontadi na ganha, bu sa ntende? Apesar di bati na se kabesa, keiba ma apesar ki ka favoresel alguns falas, pamodi musika é kela, musika ten ki ten koerensia. Bu ka podi sta ta kanta o improvizadu o skritu kuzas ki ka ten un ligason lojiku, bu sa ntende? Nton e perde txeu, mas e ganha. E ganha pamodi Hélder ka faze u extraordináriu, kel ki nu ta speraba di Hélder. É kel-la. Na verdadi, Hélder ka Minha faze u votu é pa minimu. Jay-Cent. Mas pamodi Hélder ka faze u sufisienti. Hélder ta fazeba un bokadinhu más éra Hélder, di serteza. Ya, ami N ta insisti, Jay-Cent perde, Hélder ka ganha. Pa mi, tudu dos ta fikaba pa li. Pa kuali, pa, ma sima Edian ki sta fla, Pa kel isforsu dja i santi desdi inisiu dumina. Ate na faze asnera dja i santi dumina. Dali ten un des kuza na poupansa Deus ka ta abensua omi ki ta fuma ganza Fuma so bo yo, kuza yo é si A mesa be abensuadu. Você entende? Nu é o próximo mo, dja N kansa. Nton yo bo ken ki ganha? Eu, é, N ta fika ku Jay-Cent pa motivu di ki el é perde, el ka ten nada li, ma Hélder ka isforsa nada. Hélder sima ki staba ku raseka, kel kuza, Ronaldinho Gaúcho ben ku se charutu na boka, ba, nan, N ka sa trena oji. Kela, kela ki, kela ki seria kel opson pa, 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 pa tempu interu ki Jay-Cent stevi ta ataka. Ma man. Mi ka ta purdaba kel kes kalakas la. Nton pa mi N ta tra tudu algen. N ta tra tudu dos. Ma komu N ten ki fika ku un algen i Jay-Cent, tom, tom. So, Jay-Cent, Elder, nhos obi júri. Nhos tive un bon batalha, nhos da txeu kalaka, prinsipalmenti bo Jaycent. Come on, bu podia faze midjor. To pur isu memu ki júri kaba pa dou kel green card pa bu pode pasa pa meias finais. Izatamenti, ku tudu kalaka ki bu da, Júri opta pa bo. Pamodi? Pamodi, Elder, bu da moleza, bu podia ser midjor. Ma tudu dos é dope. Ma nes jogu li, mas un bes, é so un ki ta pasa. I Jay Cent, ku ajuda di votu di públiku, bo bu pasa ainda midjor pa next level i faze KO nes batalha. You ready? Stay ready, pamodi Jay Cent is gonna be fire! Check this out Txeu di rimas, txeu di forsa Moda Kuku mostra Exatamenti Kel berra ki sa ben gosi é Badan vs Kuku SK Tudu dos é un rapper xeiu di ambison Kel otu ten komédia na el, kel otu ten power na el Ma na kel batalha li algu foi diferenti, prinsipalmenti pa Kuku ki ben más fórti, más dirétu, sabendu ma se adversáriu ka éra fásil. I Badan mante se égu i se puzitividadi na jogu sen fadiga, nton N ta atxa ma kel battle li foi un battle konfrontal. Nu txeka rapaz mo kes foi ses performance check this out. Rua livre, rua não, stilo livre, mano bem representado. Uh, ha. Badan. É, Kuku, Kuku teve um péssimo atuason na kel otu, N ta spera ma na kel li ta ser deskontra, ma na kel otu foi, ya. E pasa pamodi públiku vota nel. Ya rapaz. Ya ya ora ki ka ten argumentus, ntende? Ya. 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 Ora ki ta nada pa fla mas. Essa massa tranca, ela que dá calaca. Pamodi hoje nigga nsa ta da rimas é paca paca. Ok badan, nha Eu mano sei boi como é é fraco. gajo tem uma Canhão tudo nigga hoje. é fácil sima bebe um copo d'água. Bora sa ta fla Aniversário, moda bebe aniversário. um copo Ya, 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 d'águ. também, também, ta Ku mi puxa. ta fla bu É bo, é bo, é Eu. bo, é bo. Kel batalha li merese un parabéns tantu pa kontinuason di BK, BK Badan, BKS na kel nível ki es sta desdi primeru ronda. Broda sa ta fala di filosofia Sem menti sa prezu mo ki le kadia Kuku mi nta flau dexa di bazofaria Badam BKS é ka karu me ta gia. Badan tem um atitude na voz crazy man. Não, ka só na voz, el ten abilidadi ku rima. El ten abilidadi ku rima, mano. Aquecimento, rapaz, aquecimento, kuza sa. E um grandi parabéns pa Kuku ki oji surprenden. Ma tudu kuza é kiston di atitudi, bu sa ntende? Na, brutu Gosi di propi. kuzê ku kaba di E obi Kuku foi tevi un beat di performance Atomic. Let's brutal check it out. konparadu ku kel otu batalha. Crazy. Dja inisia Sem más top. demora. Talvez kel dia e ka tinha midjor parseru di dansa. Certo. Oji, ya, oji e ten un bon parseru di dansa e fazi un grande dansa, man. Kuku, parabéns. Dope. Apezar di ka Dope. foi des vez, ka foi des vez pamodi Badan é simplesmenti sta un un otu nível, sta nun otu nível, mas Kuku mostra ma é pusível un mudansa di atitudi na poku períodu di ténpu konsigi ivului ô N ka sabe si é ivului ô sénpri kel é ka se nível, bu sta ntende? Má kel dia é ka mostra i N fika kontenti odja Kuku ku kel mural, ku kel ku kel entuziasmu, ku kes rimas, ku kel gara, bu sta ntende? Ah, lempo Ok, Boss in badjam, the bu beats. ka konxe ma mi é monster Hoje N sa pegou, nigga mi sa pou ta over Dja bu sabe claro, di dentu drop mates Mi style mi ten, nigga real é ka fake Nton parabéns la, parabéns rapaz, nha voto é pa Badan. Badan. Mo. Ya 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 Kuku é ben é ben é ben é ben é ben é ben bué diferenti di kel otu kel otu dja sta frustradu ku kes rima. Era ku Tiku não? Diku. Diku Diku ya kel É ku batalha Diku. foi foi Horrível. ya horrível ya. Ya ago Badan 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 é Badan Badan ya ya. Badan Badan Você Badan entende bu ta spera Badan sempre é kel si nomi ta fla um strondo Ya e el é bué cómico Ya. el é Broda fla m'é sa moda yo mutor Broda sa ta lada porra sa moda katxor Bu sa ta faze rap ma es ka sa dou valor Zé Txoku yo bu lugar é la na kontentor. Ok freestyle mi nta djou. Bué cómico é é É kaba ku el. N ka sa ta speraba diferenti di Badan. Badan ben ku el sima N sa ta imaginaba propi. Volta é Badan, Kuku, parabéns go. Ya, parabéns! Bu ka ta odja Badan na final ku ta labanta tasa i tal? Ami N ta konsigi ten kel vizon la. Não, ami N ka kre, N ka kre odja, ami N kre pa N fika Ami uma N ka fudidu odja na inda, final N ka si. odja inda i nen N ka sa ben puxa ninhun sardinha pa brasa di ningen. Ma Badan é Ah di kes é? kandidatu Badan N ben brasa pa sardinha di algen. Ya, dja bu txeka senas. Ma Badan é kel kandidatu ki N ta odja-l na final trankuilu si. Broda sa ta fla ma mi sa ta trapadja Si N kanta afro trap ai kuku gosta badja Kuku dja bu sabi, dja bu da vasilu Kuku xona é kai na riu di krokodilu. Bu ka odja ma nha hip hop me un matéria Di boi ao sera hip hop dja fikaba miséria. N ta fitxa odju N ta odja Badan na final ya. Tomara ki Badan sta na meias final pa el luta pa No, kel-li e ta pa meias final, ne? Ya, direto. Badan, dja sta na meias final, nha bro. Parabéns Aquela la Badan, parabéns Kuku, nu sta djuntu. Ya, N Bom kurti batalha. kel onomatopeia di Pat. Ya. Di Di Kuku. Kuku, ya. Yo, N ta da pat! Pat! Moto paki, nigga xinti su ta kaki Dja bu sabi, nigga rima sta sai pati. Broda dja bu sabi ma puta é mamai ki min Abo é di dor, abo é 96 Nton badianha di abril Bu kre pa N ta mintira. Anos kabuverdianu nu ten txeu onomatopeia nu N ta-l ban, N ta vv, N ta-l piu Es kuza la nu ten txeu del. Pati, pur izénplu, é kel palmadinha. Rima forsadu. Pati asi, pati. Si bu ka fla palmadon, bu ta fla wandan. Ou badan. Badan. Ya. Ma é kela, ya. Prósimu. Ma, divertidu. Rapaz, parabéns pa batalha. Doru, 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 doru. So, dja bu txeka kuzê ki júri ten pa fla sobri kel battle li? Kel battle li, hum, tinha munti kuza pa da, man. Kuku, bu mostra un grandi forsa di vontadi, kapasidadi pa bu integra na batalha, ma só ki ka foi des vez. Ka bu dizisti, ken ki ta dizisti nunka alkansa. I bo la na kaza bu faze bu votason undi ki konta ku apoiu di júri li na kaza ki da-nu sinhor Badan BKS vitória de pasa pa meias finais. Izatamenti bu obi. Badan bu sta pasa pa meias finais i Kuku nu ta sperou na próxima edison. Ka bu fadiga pamó nu ten serteza ma bu ta txiga la. É so bu kre. So stay tuned, stay ready. Badan Fire! Gosi nu sa ben entra na kel ultimu battle entri OG vs Jubank. Exatamente man, kel batalha li foi xpluzivu, dope dimas. Pamodi rapaz usufrui di rimas lokamenti loku. OG é un tipu di rapper undi ke ta ataka sen piedadi, ma tanbe ora ke ta atxa un adversáriu konpetitivu, e ta demostra ma e ten kapasidadi di sta li. I Djubank, oh Djubank, bu foi fenomenal. Pur isu memu ki N ta fla, adversáriu nunka é dimás, é sénpri kel ki bo bu ta atxa ma é midjór. Txeka ses battle na kel round li. Check this out. Pa kel-la nu tene nos. Yo, tudu algen sa ta fala del, tudu algen sa ta fala del, ta spera ma sim, bro. Beleza. É, Oji ku Cara. Ei, Ju ki ta kumesa. Tipo, naquele Tô batalha sério. que nunca foi Subscreve. Vamos começar com o Jay. Deu. É a coisa que nós estamos falando de adversário. De parceiro de dança, yeah, tem And we razão. about to Tem razão. Flow Battle. Agora eu vou hoje. Opa! É. Dor, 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 dor. Aquele é o último. Porra, eu, das mais um round. Das mais um. Eu chamo pra ver não. Yo! Hora que bu pensa ma txega cena brutal, kel-li, kel-li indiscutivelmente maior batalha de sempre naquele programa ali. Dos round bizarro. Yo, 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 yo. Kel-li só um pausa, vamos beber esse. Kel-li é a maior batalha que nós hoje de gosto. Kel-li. Incluindo. Tudo, tudo. Yeah, tudo, incluindo tudo, que os outros. tudo. Yo, e Doro, Doro, beat sabe, e o checa mas rapaz estava à vontade na beat Yeah, que yeah. e que se preocupar só com rima, rapaz Yeah. tá é, uma Yeah, yeah. levada, sabe? Yo. Rapaz, panha, panha aquele embalo que eles vira, eles que te preocupa mais com o panha beat, já sabe tudo apanhado e trabalho mais fácil é, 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 é pôr ideias, você entende? Então eles conseguem panha aquela automatização de flows, entende? Que ele fica brutal. Yeah, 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 yeah. E Jubanks. Yeah. Jubanks. Yeah. Impressionante, Yeah, hein? impressionante, sim. É, é, é ele com o Cuco. Ele com o Cuco, yeah. Purda, purda, Yeah. Deus sabe. Subscreve para o poder Que tem repescagem sabe aqui. que isso mesmo. E props Passa para para beats. next battle. Props para beat, E que os para dois beats aquele irão curtir demais. Mais Dope. um. Tudo que é que passa. Top! Sócio. Dope! Jubank, na, na primeira edição, iniciava brutal as primeiras quatro linhas. Yeah, e depois esquece. Brutal, atrapalha. gigante OBJ, me falou assim, oh, puto, ele é brabo. Mas depois é, é cai, é cai, é cai, é cai. E brother, que essa, aquele outro brother também caçava na, na, caçava na u, aquele mesmo nível, ou seja, caçava no mesmo nível, tá cai tudo grosso. Yeah. E então, nunca esperava de, de olhar ele, quando hoje ele com o OG, falou, não, aquele é, é batalha injusta, você entende? Brother, é da OG maior guerra de se vida, man. E na desconta tropa, rimas rachoca queira. Ses rimas que tem gosto, Jubengue bem pa tempera. Jubengue Yeah. Yeah, ele, ele, ele é Mike Tyson para Holyfield, ele, é- ele é Foreman para Muhammad Ali. Você entende? Ele, ele é quem é mais? Ele é, ele é DC para John Jones. Ele, ele é que esse rapaz lá, você entende? Não tem JD que- Payax. Yeah, yo, yo, Corta. que liga tá cortado. Yeah, sobe ali. Yeah, então é, é aquele parceiro de dança ideal, você entende? Que, tá- que um rivalidade, uma batalha de todos os tempos, você entende? Então, na banco, mas se me e nunca treine. A ele é coach, qualidade de Lopetegui. Agora é muito fraco, nigga que te ideia. Na mano, jogo checa de que chuta puta Presa me Lopetegui, a boa é rapazinho, gajo que usa mais, então chama Mourinho. Na coisa é bruto, mano, checa lá que te pegou. Se é pra tu céu ou de Castelo que badou. Caraca, caraca, caraca. Yeah. Bizarro. É que a série que Não foi é que aquela por hora. no fim. É que a série que foi aquela hora, de parceiro, man. Tipo, Jubank bem diferente. Aquele dia que a Fran- que a Fran você entende? Rango Aquele dia que a DJ Fran in mas the hoje. house, in O the terceiro beat. desmel que Jubank? Pa mas que o que se nem me faria com esse, pa mo, esse já sabe dizer que assim faz, E passa aquele outro puxado, Yeah, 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 yeah. Passa aquele outro quase que até passa, yeah. Segundo volta. E para Caraca, aquela, pisado, subscreve. pisado. E, man, Jubank foi incrível. Mas tem um cena, man. Si ten algen ki N ta odja na final tanbe, si ten, OG. é OG. Ma e sta na final pamodi e foi, kel batalha li foi 5 strela. OG foi 5 strela mas meiu strela. Logia nunca bu ka ta vensen Yo, vitamina go flan si batata ka ten Xei di Ah, duru, paranoia duru, duru, Nha duru. manu komesti dispista Alén di freestyleru N ben moda nutrisionista 5 strela e meiu. Pamo Jubenk ka perde nada, e foi perfetu tanbe na batalha. Sonista ke rispeta txeka Jubenk é lijeru Txoman di Kongo brutu batata ka ten nun feru Abo é fraku nha manu é li ki Batata ka bu ten ta feru. perde Si ka ten nun feru bu ta pui povu ta treme. Mas so ki OG alen di perfetu é krescente. Kel balansu, kel flow, ma é impossível. Yo, djo inbala na dixida, ey Kazi ka meste di kalsu, ey Batata ka ten feru, manda fudu nigga e ten kalsu, ey Dja bu sabe é si, txeka ma nha rap é skasu, ey Mano alén li ten kalsu, ey É ten X di potásiu, ey X di potásiu, txeka klaru ma batata tanbe é fixi É fa. Ba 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 Só ta ri, só ta rima manenti sen perdi Yo, incrível man, incrível Nton, Kel-li é un batalha ki ki é di OG má broda, Jubenk, abo é sigundu lugar, si OG fika primeru lugar na kel na kel batalha li, si OG ki ganha, pode krê ma bo é sigundu lugar na batalha interu, na tudu kel konpitison li, pamodi ki ganhau é midjor. Yo, goddamn. N ta panhaba, N ta voltaba pa tras, N ta traba algun di kes freestaleru ki staba antis pa Jubank tinha lugar. Man, Jubanks e meresi, e meresia konbateba ku OG na final, man. Bu sabe kel sena ki bu fla kel ora? N ta fla-u mesmu sena, Jubank ka ganha ma e ka perde. Ben matan, anton oji mi nta flo ke podi spaxa Bus rima é muntu kurtu, ko puxa txeu pa ka ratxa Ben muntu fraku, nha manu ko isforsa menti Nha manu txeka ma rima frita bira kenti. E ka ganha ma e ka perdi pamo e uniku razon ke ka ganha é pamodi OG ki ganha usa nen OG tinha ki ganhaba Pamodi OG acrescenta kel meio estrela riba tudu kuza. Ya, eh, OG, OG, OG el é, é kaba ku el. OG merece ten nos dos voto. Ma mi nta fau klaru yo. Jubanks, Ya. bu, bu ka ten nha voto gosi li pamodi mi ten ki ser justu o suficiente pa nda ken ki, ken ki fazi mas. Ya. Ma nta concorda ku Edian, bati li. Ya. Ó kel gen grandi ta pâpia pa nhos obi. Fogo, man. É ka intende. Ma Yeah, yeah. Não, é de onde? Yeah, tranquilo, yeah. É de onde? Yeah. Na paz. Abo, man, credo, yo. Nhos da-l un repescagem lá. Yo, xan, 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 xan repite. Xan repite. Si OG ganha batalha interu, ganha kel competison li, Yeah. el é segundo lugar. Pamodi N ka, pamodi N ka ta odja ninhun otu algen ta da OG kel batalha di oji li. Provavelmenti dja nu odja maior batalha di todu tempus na kel prugrama li. N ka ta kridita ma ta Ya, ben na kel algu. ekipa la ka sta. Nau, nau, N ka, N ka ta ben kridita ma nu ta ben ten otu batalha na kel nivel li. N ka ta kridita. Yo, i. N ta spera go pamodi e, e so e ta akresenta pa prugrama, ma man, kel-li foi di lokus, man. Foi brutal. Meresidu pa OG ganha, ma É kel kuza, es géra ti fin, ma un ki fika vivu, yeah. Entende? Oji, talvês na fin era. Mar, bu sa más poluídu di ki plástiku Gaju ka ta ratxa, manu nha peli é ilástiku Dja bu sabe si, xinti mo ki mi ta entra Se asuntu é freestyle, oji Jubengue ta rabenta. Ok. Entende? Ma Jubenks, grandi ruspetu. Gaju del fala di batata. Yo, mo ki é pusível e ben lenbra gaju del fala di batata. Yo, na kel momentu e pensa na tudu benefísiu ki batata pode da, kálsiu, putásiu, vitamina, etc, etc. Bu sa ntende? I e ka so fla kila, e fla li rima li i na flow i, i balansu i, i ritmu i tudu kusa juntadu, bu sa ntende? Man, kila é inkrível. Inkrível, man, inkrível. Máximo ruspetu pa Jubanks. Yeah. Máximo. Yo. Parabéns, OG. N ta Bu kre odjaba ganha. primeru batalha di bo na kel mesmu nível li. Ala bu ta konkistaba mi, N pode até pa sen, pa, pa konkistan ki bu konkistan daba ma un nota diferenti, N ta daba bo un nota diferenti Yo, gosi li. yo, é ka perde, yo, é ka perde. Yeah. Yo, kel é so ma un algen ki ten ki pasa. Amo, yo. Yo, xa, xa na nhos un dika, rapaz. Nhos kre un prémiu li nsin. Sima na, na UFC ten KO da noiti. i luta da noiti i submison da noiti. Nhos kria fala di noti, pur izénplu, ô fala di edison, Ô batalha ô batalha di di edison, pur Yeah. izénplu. Pamodi el merese un distinson di kualker forma, mésmu ki ka prémiu, má distinson. El Midjór merese, batalha. merese. Nhos da un prémiu midjór A batalha mi pa kel-li. própi, Kel-li mi merese midjór própi batalha. logu ki rezultadu sai, eh, independentimenti ken ki ganha, N ta, N ta fika ta pui ses cenas na, na Instagram. Carneiro Instagram? como é merece. Na gram própi? Na Instagram? Não, na Instagram. Ah, ok, na Instagram. Ok. Yeah, grande Maduro, grande mijo. Ó grande bico. Grande bico, yeah. E Plá fla assim. Mas não e- resposta, mano. Te respeita mais beijo. Plá fla assim, pequena, você vai apanhou. E rancha tu não vai levar o grão. Yo, big respeito para o G. Yeah. Big respeito para o Jubanks. Rua Jubanks, Livre Buca mostra- ganha, mano. Aquele. Yeah. Rua Livre mostra mais um vez, mas mas é acaba de comigo, é aquele acaba comigo. dos maior organização de, de batalhas na Cabo Verde. Rua Livre na praia, freestylers na, na São Vicente. E sonho de mim como fã e hoje aqueles dois organização lá te melhor de sexta compete na sob selo de Dope Mates também que está sendo bem interessante. So, dja bo é rezultadu final. Bu txeka ma júri ka ta púrdua. Kel battle li foi un dos midjóris ti gósi. Ki da pa oia ma rapaz tene rimas, palavras, poezia na menti, na kurason i na aura. Si bu sabe un kuza, rapaz ganha tudu es dos. Ma na kel game li, so un ki ta pasa. I OG ku Djubang era un batalha ki ti júri fla era pa seba final. Ka foi pur destinu. Ma sabe un kuza? Ki Djubang bu foi dope dimas. Bu foi fenomenal. OG bu foi pom! X up the fix. Exatamente. Ku ajuda di júri, di li y bo la na kaza, OG Flow bu pasa pa prósimu battle. Meias finais sa konta ku bo. Djubeng, nha brada, ka bu nen fadiga, ko dizisti. Bu dream ta txiga la. Y bu sabe ma tudu algen ta da-u kel props pa un grandi batalha ki bu faze. E asin nu sa termina kel round 2 recap y sabe la ma ku ta vota next time. Ten noson di kenha ki sa da punchline, mo ki sa ta ten atitudi y tudu otra koiza ki ta ten na momentu. Sa intende? Sa intende? Sa intende? Exato. One love. We see each others. Flow Battle! Yeah! Anos é rua livre, finca nos.